Mejuah-juah man banta perpulungen kekelengen Tuhan Jesus Kristus. I bas wari si nderbih, enggo isehken man banta maka Anak e me pemere Dibata kap. Pasu-pasu Dibata ku tengah-tengah jabunta. Rikutken renungenta e, enggo sieteh kerna tanggung jawab jabu lako pebelin anak bagi si ngena ate Dibata. La saja kebutuhen kula ntah pe jasmanina, tapi pe pertendin ntah pe rohanina rikut ras sosial budayana. Selaku orang tua, iarapken maka kita tetap mendampingi anak-anakta e seh mbelin, gelah lit i bas anak e percaya diri. Numpak-numpak ia jadi anak si paguh i bas kiniteken. Mbisa ras jadi pasu-pasu i bas kerina situasi, pergaulan, dahin ras si debanna. Si enda silakoken erkiteken keberlangsungen bangsa Dibata ntah pe iman Kristen. Kesusuren generasi yang akan datang ku masa depan e jadi tanggung jawab generasi sebelumna. Terlebih pe i bas tahun 2021 enda, itekanken kal kerna anak si nguda e banci min jadi pasu-pasu ku sekelewetta. E maka arus pe siperdiateken kerna pendidiken man anak-anakta, subuk KAKR bage pe Permata GBKP. Inti pengajaren ntah pe pendidiken man anak e, e me lako ngkelengi Tuhan Dibata, dingen kerina anak-anak e ngasup nuriken kerna kuasa ras perbahanen Tuhan asa ukur, asa tendi, ras asa gegehna, khususna i bas menghadapi dampak wabah COVID-19. Man bandu kekelengen Tuhan si ipakeNa guna ngelai i bas dahin enda, itaruhken kami kam rikutken totonta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, i bas berngi peteluken enda Tuhan, reh kami ngataken bujur man bandu, i ja enggo ka berekenndu wari salang sai, enggo ka dahiken kami dahin kami i bas wari sendah enda. E maka Tuhan, i bas berngi si peteluken enda pe Tuhan, ate kami berbakti man bandu i bas wari pekan penatalayanen enda. E maka Tuhan, ajarindu kami kerina anak-anakndu, khususna kemahenndu si mimpin kebaktin kami enda, gelah banci kari kebaktin kami enda erdalan alu mehuli. Iendesken kami dage kebaktin kami bas wari peteluken enda Tuhan, mulai pemenanana nari seh kari ku pendungina banci erdalan alu mehuli. Bagenda me toto sembah kami Tuhan, ipeseh kami arah AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Rende kita nomor 285. Kam me, o Tuhan, pemenangku, Kam empu Tuhuna tendingku, kena ateku si kel ukurku, kempak tetap min ras Kam. KempakenNdu aku, o Tuhan, ku kayu persilangNdu. KempakenNdu aku, tempakenNdulah ku kepeNdu, o Tuhan. Mari sibenaken Pekan Kebaktin Penatalayanen enda. Pekan Penatalayanen GBKP berngi si peteluken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si tetap erkeleng ate nandangi gerejaNa, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus, si reh ku doni enda lako jadi kepala gereja, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si tetap negu-negu anak-anakNa alu kuasaNa, e maka nggeluh erkemalangen man Dibata dingen engkelengi tinepaNa si debanna. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Kelengilah Tuhan Dibatandu, asa ukurndu, asa tendindu, asa gegehndu lit, ola ndigan pe lupaken kerina perentah-perentah si kubereken sendah man bandu, ajarkenlah e man anak-anakndu. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende. Kitab Ende-enden GBKP nomor 177 ayat si pemena. Kekelengen Dibata, kekelengen badia, nusur kap ku doni enda nemani manusia. Yesus kam me si perkuah, bengketi pusuh kami, ajarindu kami gelah gelarNdu terpuji. Si beketi ku bas responsoria, nehken pendidiken man anak Tuhan, erpalasken Ulangen 6 ayat 1 seh 9. Selaku persuruhen Dibata, isehken kami man bandu kerina. Enda me kerina undang-undang si perentahken Tuhan Dibatandu man bangku, gelah kuajarken man bandu, ikutkenlah kerina undang-undang e i bas negeri si nandangi inganindu. Bujur Tuhan, i bas keleng ateNdu nandangi kami. O Tuhan, undang-undangNdu kap jadi pematang kegeluhen kami. Kidekah geluhndu, arus maka kam ras sinursurndu erkemalangen man Tuhan Dibatandu, dingen ngikutken undang-undangNa si kubereken man bandu, gelah gedang umurndu i bas negeri e. Erkemalangen man Tuhan Dibata kap, bena-bena pemeteh dingen kepentaren kami, maka ngasup kami ndidik anak-anak Tuhan si lit i bas jabu kami. O bangsa Israel, begiken ras ikutkenlah undang-undang e, adi bage mejuah-juah ras jadi bangsa si mbelin me kam, janah ngiani taneh si mehumur e, sue ras si enggo ipadanken Tuhan Dibata nu nini-nininta. Tetap kucikep padanNdu e, Tuhan. Ku bas tanNdu kap iendesken kami kegeluhen kami sada jabu. O Israel, ingetlah enda, maka Tuhan si sada e kap ngenca Dibatanta. Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa tendindu, asa gegehndu lit. Ola ndigan pe lupaken kerina perentah-perentah si kubereken sendah man bandu. Ajarkenlah e man anak-anakndu. Persingetilah rusur, subuk sanga kam i rumah, ntah sanga kam i bas perdalanen, subuk sanga kam ngadi-ngadi, ntah pe sanga kam erdahin. Undang-undangNdu e iketken kami bas pergelangen tan kami, dingen ipakeken kami bas perdempaken kami, gelah jadi persinget man kami lako ndidik anak-anakNdu, Tuhan. Suratken e pe bas binangun pintun rumahndu, ras i babo pintu gerbangndu. Sipuji Tuhan alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden GBKP nomor 182, ayat 1, 2, ras 5. O Tuhan, Kam tetap tedehku man baNdu. Arapku lalap Kam nemani geluhku. O Tuhan, rasa lalap geluhku temani, ola tadingken aku, ras Kam tetap. O Tuhan, Kam tetap, ajarilah aku, la kai pe si kuban mehuli man baNdu. O Tuhan, rasa lalap geluhku temani, ola tadingken aku, ras Kam tetap. O Tuhan, Kam tetap ngajari aku min, bagi ateNdu kin, em ngena ateku min. O Tuhan, rasa lalap geluhku temani, ola tadingken aku, ras Kam tetap. Gereja ras orang tua muat bagin lako ndidik anak-anak Tuhan erpalasken 1 Korinti 4 ayat 14 seh 21. Tuhan Dibata e desken Bapa dingen gereja e desken nande man kerina ngawan ni perpulungen e. I bas penampat Tuhan Dibata e, gereja tetap muat bagin lako ngajarken kerina perpulungen, sebab perpulungen e kap anak-anak Tuhan si kelengina. Bicara lit gia 10.000 kalak guru kami, selaku kam kalak Kristen. Bapa kami tetap Kam, o Tuhan Dibata. I bas kegeluhen kami selaku kalak Kristen, Kam me Bapa kami, gereja me nande kami, maka kami nggeluh i bas Berita Si Meriah e. Dage kupindoken man bandu, usihlah aku. Tuhanlah si nampati kemahenna, ndahiken pendahin Tuhan. Kami pe tetap ertoto maka serayanna e ipengasupna lako ndidik anak-anak kami maka nggeluh erkemalangen man Tuhan. Guna si e me maka kam isuruh Tuhan lako ndahi kam. I bas kiniteken man Tuhan kam me anakku si kukelengi dingen si setia. Kami pe ipakeken Tuhan lako mpersingeti kam kerna dalan kegeluhenku si kudalanken i bas Kristus Yesus, dingen e me pe si kuajarken i bas kerina perpulungen i japa pe. Tapi banci saja lit piga-piga kalak i bas kami enggo meganjang ukur kami sabap iakap kami maka labo kam reh ndahi kami lako ndidik kami ras anak-anak kami. Selaku serayan Tuhan, reh nge aku ndahi kam, adi bagelah peraten Tuhan. Jenari kupepayo me kalak si meganjang rukur e. Labo cakapna, tapi gegehna nge si kupepayo. Sebab Kinirajan Dibata labo soal cakap, tapi soal gegeh. Uga dage atendu? Reh atendu aku alu maba perpalu, ntah alu keleng ate dingen mesayang? Dahilah kami, didiklah kami ras anak-anak kami alu keleng ate dingen mesayang. Sipuji Tuhan erkiteken enggo sada katanta, maka kerina kita arus muat bagin lako ndidik anak-anakta arah Kitab Ende-enden GBKP nomor 275 ayat si peteluken. Ibage nina Tuhan, ula pedekah-dekah, sidahi lagu ndari, Tuhanta si perkeleng. Ikutkenlah katana, ula pekula-kula, pengarapen iberekenna, em gegeh bas geluhta. Si bengketi ras turang si kelengi Tuhan, pengogen Kata Dibata si pemena, si buat i bas 1 Korinti 4, menaken kari ayat 14 seh kari 21. Katana bagenda, "Si enda kusuratken man bandu, labo gelah mela iakapndu, tapi guna ngajarken kam, sebab kam anak-anakku si kukelengi. Sebab bicara lit gia 10.000 kalak gurundu, selaku kam kalak Kristen, bapandu labo mbue. I bas kegeluhenndu selaku kalak Kristen, aku me bapandu, sabap aku nge si maba Berita Si Meriah man bandu. Dage kupindoken man bandu, usihlah aku. Guna si e me maka kusuruh Timotius ndahi kam i bas kiniteken man Tuhan. Ia me anakku si kukelengi dingen si setia. Ia me si mpersingeti kam kerna dalan kegeluhenku si kudalanken i bas Kristus Yesus, dingen e me si kuajarken i bas kerina perpulungen i japa pe. Tapi lit piga-piga kalak i bas kam enggo meganjang ukurna, sebab iakapna labo aku reh ndahi kam. Tapi lanai ndekahsa reh nge aku ndahi kam, adi bagelah peraten Tuhan. Jenari kupepayo me, kalak si meganjang rukur e labo cakapna, tapi gegehna nge si kupepayo. Sebab Kinirajan Dibata labo soal cakap, tapi soal gegeh. Kuga dage atendu? Reh atendu aku alu maba perpalu, ntah alu keleng ate dingen mesayang?" Terjeng jenda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Ope lenga si dengkehken Kata Dibata, ras kita ertoto, toto kita. Bapa si ni Surga, Bapa si Badia, enda ka bengketi kami ku bas pekan penatalayanen wari si peteluken enda. O Tuhan, Kam si mereken kiniteken bage pe kepentaren, gelah arah piga-piga wari kami erpekan penatalayanen enda, tole banci enda nambari ketedehen ate kami man Tuhan, bage pe ncidahken persekutun kami i bas jabu-jabu kami masing-masing. Pasu-pasu Kam, Tuhan, kerina perpulungenNdu, tah si enggo mungkin merasa bosan i rumah ras si debanna. Tetap berekenNdu man bana penyegaren, kiniteken, ras keriahen man bana. Gelah arah kataNdu si ialoken kami pe tetap banci mereken sukacita man kami. Ngerana Kam, Tuhan, sebab kerina kami enggo sikap lako ndengkehkenca, sebab reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus dingen pematang kegeluhen kami. Amin. Seras turang si kelengi Tuhan, Kata Dibata jadi renungen banta, buat kami bas Masmur 78 ayat 1 seh 8, katana bagenda. Dibata ras bangsaNa, ende-enden Asap. O bangsangku, begikenlah ajarku, begiken min cakapku. Kubelasken kuan-kuanen dingen perumpaman. Rusia jaman si nuria ateku kuterangken. Perkara-perkara si enggo sibegi dingen sialoken, situriken nini-nininta. La ateta e sibuniken man anak-anakta, tapi situriken man kesusurenta kerna kuasa Tuhan ras perbahanenNa si mejin, bage pe tanda-tanda kuasa si ilakokenNa. Man bangsa Israel iberekenNa pedahNa. Man kesusuren Jakup isuruhNa nini-nininta ngajarken man anak-anakna, gelah sundut si arah pudi pe metehsa, janah anak-anak si lenga tubuh pe nurikenca ka man anak-anakna. Alu bage ia pe kerina Dibata kap penalemenna. La ilupakenna perbahanen Dibata, tapi lalap ia patuh man perentah-perentahNa. Gelah ola ia seri ras nini-nininta, bangsa pemberontak dingen la patuh, si la tetap kinitekenna man Dibata, si la erkemalangen man baNa. Mejuah-juah, salam sehat, salam i bas ate keleng man Tuhan. Senina ras turang i bas kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus. Adi sinen ku bas kegeluhen kalak Israel, ada satu tradisi atau kebiasaan bahwa guna mempersiapkan generasi yang militan atau generasi si erkiniteken man Tuhan, maka imam atau bapa si gelari imam bas jabu, dia akan mengajari kerna keleng ate Tuhan, kerna pengalamenna erdibata, kerna pengalamenna erkiniteken man Tuhan. Tentu mulai ketika di dalam zaman Musa, bage pe zaman-zaman i bas kalak Israel, si tujunna dalam rangka gelah anak-anak Israel tetap erkiniteken. Janah biasana bas kalak Israel ketika ada ketutusen hubunganna dengan Tuhan, ketika Israel patuh setia di dalam kebenaran Dibata, outputna adalah dia akan makmur, dia akan sukses i bas kegeluhenna. Tentu enda me ndai tugas orang tua gelah mendidik, mengajari, nuanken kiniteken man anak-anak. I bas kalak Karo pe, bahwa dulu memang ada cerita-cerita dari turun-temurun, umpamana sebelum anak-anak tidur, lit ceritaken cerita Kak Tangko Bunga atau ada cerita-cerita kerna kancil kai si debanna. Biasana ketika orang-orang tua dulu bercerita kerna dongeng-dongeng, tah ada cerita, di situ juga ada pengajaran-pengajaran si atena isehkenna man anak-anak. Jadi gelah patuh, ya, mungkin gelah ngusih karakter-karakter si turikenna, begela. Dalam Mazmur 78 ayat 1 seh 8, itu adalah pengalaman pemazmur bahwa nina, ketika Israel, orang-orang tua Israel, patuh setia man Dibata, makmur ia rusur. Sukses dia ketika dia patuh, ketika dia setia, bayak ia. Jadi, ketika berjalan estafet turun-temurun soal kiniteken dari turun-temurun, maka geluh Israel nina rusur kal maba keriahen. Jadi nina lit perkara-perkara, lit kuan-kuanen, kepentaren, rusur nina ituriken bas kegeluhen bangsa Israel. E maka nina ayat 4, la ateta e sibuniken man anak-anakta, tapi situriken man kesusurenta, kerna kuasa Tuhan ras perbahanenNa si mejin, bage pe tanda-tanda kuasa si ilakokenNa. Jadi, i bas jabu e, di dalam keluarga itu adalah pembentukan karakter-karakter sebagai bangsa Tuhan dalam kehidupan Israel, janah kemungkinan juga di dalam zaman sekarang, bahwa ketika kita membentuk karakter-karakter anak erkiniteken menjadi orang yang baik, erpengarapen man Tuhan, di manakah wadahnya, tempatnya adalah di dalam keluarga. Jadi, sekarang karena zaman globalisasi, maka hubungan batin antara bapa, anak, ya, enggo kurang, ya. Masing-masing memasang HP, gadget ras si debanna, gitu. Jadi, tidak ada lagi saling cerita-cerita kerna kehidupan, kerna kiniteken, enggo ka jarang. E maka nina, turiken dage, mulai dage bangkitkan kembali kerna kiniteken anak. Pada waktu dia masih kecil, wadahna adalah di tempat keluarga. Sebab adi ateta nina ndai makmur, sukses, hubungenta tetap sijaga ras Tuhan. Ini kan tadi pengalaman pemazmur, dalam pengalaman pemazmur 78, bagaimana dulu Israel dari terombo, dari turun-temurun, bahwa tetap suankenna kinitekenna man Tuhan, man anak-anakna. Jadi, tentuna pe dalam rangka kita sue ras tahun gerejanta, anak singuda menjadi berkat atau anak permata menjadi berkat pasu-pasu, ketika dia telah menjadi terdidik, ketika dia telah beriman, maka sikapna juga adalah sikap sebagai orang yang percaya, orang Kristen. Jadi turiken dage nina hal-hal si penting bas geluh enda, ya, maka bas Ulangen 6, orang-orang tua Israel suankenlah e, turikenlah e subuk sanga kam i rumah ntah sanga perdalanen. Ertina pengalaman erkiniteken, pengalaman erdibata, ertuhan tetap diceritakan dari turun-temurun. Dan harapanta juga adalah ketika nanti kita telah menceritakan kerna Tuhan bas keluarganta, maka bencana-bencana itu juga akan makin cepat hilang bas geluhta. Tuhan si masu-masu geluhta, i bas pekan penatalayanen wari si peteluken enda, keluarganta pe tetap si estafetken turun-temurun kerna pengalaman erkiniteken, pengalaman ertuhan, pengalaman erdibata. Selamat kita tetap ngerembakken dirinta ku Tuhan, sebab hanya di situ jalan keluarna bas kerina persoalen kegeluhenta. Amin. Ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, Bapa si badia, Bapa i bas Yesus Kristus Penebus kami. Pengalaman erkiniteken, pengalaman erdibata bagi turun-temurun dari Bapa Israel tetap enda igalakken, itingkatken, isuanken kerna pengalaman erkiniteken man Tuhan. Turiken, diceritakan bagaimana dulu Israel dilepaskan, dibebaskan. Bagaimana dulu Israel ketika hubungannya dengan Tuhan mehuli, maka keluarga-keluarga Israel pe makmur, sehat, mejuah-juah, adi tetap ijagana hubungenna ras Tuhan. Tentuna enda Tuhan, adi nen ku bas posisi keluarga, bapa itu adalah imam yang bertanggung jawab lako nuanken, niram kiniteken, nuriken pengalaman beriman, nuriken pengalaman kinitekenna nandangi anak-anak. Pasu-pasu Kam kerina orang tua-orang tua. Berekenndu kepentaren, kebijaksanaan. Pasu-pasu Kam geluhna Tuhan, supaya dia bisa berfungsi sebagai imam nandangi keluarga, supaya dia juga sadar akan tugas dan tanggung jawabnya i bas matah mesengna kerna kiniteken jabu e. O Tuhan, desen kami kerina geluh kami ku bas tanNdu, sebab reh kami ku Kam i bas gelar Yesus dingen pematang kegeluhen kami. Amin. E maka sibegeti ku bas pengakun kiniteken, mari dage siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen, ninta dage alu ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si tersibar kuasana, si nempa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tunggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idurusi nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkuduna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinekeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. E maka, sisehken enda persembahenta, sepasana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata, Kata Dibata si jadi palas bas man banta e me: Ietehndu uga liasna Tuhanta Yesus Kristus, maka aminna bayak gia Ia, tapi guna kiniulinndu, ipemusilNa baNa gelah arah kemusilenNa e jadi bayak kam. Tupung sisehken persembahenta, ras kita rende Kitab Ende-enden 272 ayat si pemena, siendeken kari enda dua kali. Isehken kami enda, o Bapa, maka kami ngasup mere bandu. Labo ban gege kami, o Bapa, lako mere enda bekas pemerendu man kami. Enda sada bagin Bapa, ipersembahken kami. Ise kin kami enda, o Bapa, maka kami ngasup mere bandu? Labo bang gegeh kami, o Bapa, lako mere man bandu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, e kap bekas pemerendu man kami. Enda sada bagin Bapa, ipersembahken kami. E maka sepasana sibegeti ku bas pertoton persembahen ras pertoton doa sapaat. Ertoto kita. Bapa si ni Surga, Bapa si Badia, i bas pekan penatalayanen enda pe, tetap kami ikut mendukung ku bas pelayanen gerejandu, i bas kami nehken persembahen enda. Pasu-pasu Kam, Tuhan, persembahen enda, gelah banci maba kiniulin ku bas pelayanen gerejandu. Pasu-pasu Kam kerina perpulungen i bas tugas tanggung jawabna nandangi jabu, keluarga, bage pe gereja. Bage pe tukus kami kerna orang tua, tetap nikapken waktuna, lako ndidik, ngajari, baik anak kempu, lako nggeluh mehamat dingen erkemalangen man Dibata. Pasu-pasu Kam kerina orang tua-orang tua, gelah dia bisa menjadi imam man jabu-jabuna. Dia bisa menjadi teladan, banci suankenna kiniteken, pengalaman erkiniteken man anak-anak, gelah anak-anak juga akan menghasilkan generasi-generasi yang militan. Bage pe gereja tetap mediate kerna pengajaren kiniteken man anak KAKR ras Permata GBKP. KAKR ras Permata adalah sebagai generasi gereja ke depan. O Tuhan, ajarindu dage orang tua gereja, gelah tetap ia kepate, solider, kerna kiniteken anak-anak, gelah ngasup ia tetap erkemalangen nandangi Kam. Bage pe kerna COVID-19 bukan menjadi penghalang i bas ndalani tahun 2021. O Tuhan, pasu-pasu Kam kerina kegeluhen gereja Tuhan, kegeluhen perpulungenndu, janah mungkin seh pas paksa enda pe COVID-19 tetap menjadi ancaman, tetap menjadi kebiaren. Tapi pindo kami gelah tetap pe enda banci kami lebih waspada, bage pe banci pedas reda kerna keadaan enda. Bage pe kerina perpulungenndu, i bas kerina kondisi sakit penyakit ras si debanna. Pasu-pasu Kam kerina kegeluhen perpulungenndu, berekenndu gegeh, keriahen, ras kiniteken man bana. Endesen kami kerina kegeluhen gerejandu bas tan Tuhan, sebab reh kami ku Kam i bas gelar Yesus dingen pematang geluh kami. Amin. E maka sibegeti ku bas perpadanen man Dibata, maka jabunta tetap maba dame. Situhuna enggo cukup kesempaten man bandu, gelah banci kam jadi guru, tapi seh asa genduari perlu denga kam iajari i bas bena-benana nari kerna ajaren-ajaren Dibata. Langa bo kam man nakan keras, tapi minem susu denga nge kam. Erpadan kami, Tuhan, lako terus erlajar guna ngelakoken si ngena ateNdu, maka ngasup kami ngajari anak-anak kami. Kalak si arus denga minem susu, anak-anak denga kap ia, la ietehna kai si benar ras kai si salah. Erpadan kami, Tuhan, lako mabai isi jabu kami, jadi pemeteh kai si benar ras kai si salah. Tapi nakan keras e me guna kalak si mbelin, si arah pengalamenna ngasup perukurna meteh apai si bujur, apai si jahat. Erpadan kami, Tuhan, gelah kami siajar-ajaren i bas jabu kami, maka nggeluh kami kerina i bas kebujuren. I bas peteguhi perpadanta man Dibata, sipuji dage Ia alu ngendeken Kitab Ende-enden 162 ayat si pemena. Ate Tuhan Yesus Kristus, kekelengen Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina, kita kerina. Amin. Mari dage ras kita kerina ertoto, bagi si niajari Tuhan Yesus, ninta dage alu ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu. Sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ku bas percuban, tapi olangilah kami duru si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Seh kita ku bas pengutusen ras pasu-pasu Dibata. Nggeluhlah kam siajar-ajaren i bas jabundu nari, maka sieteh kai benar ras kai si la benar, dingen nggeluh kita guna kemulian Tuhan. E maka terkawali kap kam kerina menaken i bas jabu-jabundu nari. Guna peteguhi kam, alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa, nai nari seh rasa lalap. Amin.